Nidassanaṃ dhammappaṭicca. Abyākato anidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca na akusalo na anidassano dhammo kusalassa anidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo nava na kusalaṃ na paṭighaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca na kusalaṃ na appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi na kusalaṃ na rūpiṃ dhammaṃ paṭicca abyākato rūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca na kusalaṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca abyākato arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi na kusalaṃ na lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca na kusalaṃ na lokuttaraṃ dhammaṃ paccayā akusalo lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na lokuttaraṃ dhammaṃ paccayā abyākato lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 18 na kusalaṃ na kenaci na viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 18 na kusalaṃ no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi na kusalaṃ na no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava na kusalaṃ na sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca na kusalaṃ na anāsavaṃ dhammaṃ paccayā kusalo anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ca vipāke tīṇi avigate ca na kusalaṃ na āsavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo āsavasaṃyutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi na kusalaṃ na āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā akusalo āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava na kusalaṃ na āsavañceva no anāsavañca dhammaṃ paṭicca akusalo āsavo ceva sāsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi na kusalaṃ na anāsavañceva no ca na anāsavañca dhammaṃ paṭicca akusalo sāsavo ceva no ca āsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava na kusalaṃ na āsavañceva na āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca akusalo āsavo ceva āsavasaṃyuttadhammo ca uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi na kusalaṃ na āsavavippayuttañceva na no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo āsavasaṃyutto ceva no ca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi na kusalaṃ āsavavippayuttaṃ na sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato āsavavippayutto sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca na kusalaṃ no saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo saṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ no gaṇhaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo gaṇho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ no oghaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ogho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ no yogaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo yogo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ no nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo nīvaraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ no parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo parāmāso dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāsārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nākāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Nākusalaṃ nākāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo nākāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nākusalaṃ nārūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nākusalaṃ nānārūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato nārūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Nākusalaṃ nārūpāvacaraṃ dhammaṃ paccayā kusalo arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā cha. Nākusalaṃ nānārūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato nārūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nākusalaṃ nāpariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāpariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nābyākataṃ nāpariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Nākusalaṃ nāpariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāpariyāpannaṃ dhammaṃ paccayā abyākato dhammo pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā, dve. Nākusalaṃ nāniyyānikaṃ dhammaṃ paccayā kusalo niyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nākusalaṃ nāniyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā. Nābyākataṃ nāniyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāniyyānikaṃ nāniyyānikañca nābyākataṃ nāniyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nākusalaṃ nāniyataṃ dhammaṃ paccayā kusalo niyako dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāniyataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāniyataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nābyākataṃ nāniyataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāniyatañca nābyākataṃ nāniyatañca dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāniyatañca nābyākataṃ nāniyatañca dhammaṃ paṭicca abyākato aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Nākusalaṃ nāsauttaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāsauttaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Nābyākataṃ nāsauttaraṃ dhammaṃ paṭicca abyākato sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāsauttarañca nābyākataṃ nāsauttarañca dhammaṃ paṭicca abyākato sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Nākusalaṃ nāsauttarañca nākusalaṃ nāsauttarañca dhammaṃ paṭicca abyākato sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Nākusalaṃ nāanuttaraṃ dhammaṃ paccayā kusalo anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā cha. Vipāke tīṇi, avigate cha. Nākusalaṃ nāsaraṇaṃ dhammaṃ paccayā akusalo saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nākusalaṃ nāaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, Na abyākataṃ na araṇaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na araṇañca na abyākataṃ na araṇañca dhammaṃ paṭicca abyākato araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca dukkhāya vedanāya sampayutto hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca dukkhāya vedanāya sampayutto hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca adukkhamadukkhāya vedanāya sampayutto hetudhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca dukkhāya vedanāya sampayutto hetudhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na adukkhamadukkhāvedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca adukkhamadukkhāvedanāya sampayutto hetudhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuñca na adukkhamadukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca sukhāya vedanāya sampayutto hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavissa. Na sukhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca dukkhāya vedanāya sampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā dve. Na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca adukkhamadukkhāya vedanāya sampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca paṭhamaṃ ganītakena ekaṃ, dutiyaṃ ganītakena ekaṃ, tatiyaṃ ganītakena ekaṃ kātabbaṃ hetuyā nava. Na vipākaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca vipāko hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na vipākaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca vipākadhammadhammo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na vipākaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca nevavipākanavipākadhammadhammo hetudhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca vipāko hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na vipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca nevavipākanavipākadhammadhammo hetudhammo uppajjati hetupaccayā dve. Na nevavipākavipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca hetuko hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na nevavipākanavipākadhammadhammaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca vipākadhammadhammo hetudhammo uppajjati hetupaccayā dve. Na vipākaṃ na hetuñca na nevavipākavidhānavipākadhammadhammaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na vipākadhammaṃ na hetuñca na nevavipākanavipākadhammadhammaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca vipāko hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na vipākaṃ na hetuñca na vipākadhammaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca vipāko hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na vipākaṃ na hetuñca na vipākadhammadhammaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca nevavipākanavipākadhammadhammo hetudhammo uppajjati hetupaccayā dve hetuyā 11. Na vipākaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca vipākadhammadhammo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 18. Na uppādinupādiniyaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na uppādinupādiniyaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca anupādinupādiniyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 18. Na saṅkiliṭṭhasaṅkileśikaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca asaṅkiliṭṭhasaṅkilesiko hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na savitakkasavicāraṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca savitakkasavicāro hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 15. Na pītidāgataṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, pītidāgato hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā athavīta. Na dassanena pahātabbaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, bhāvanāya pahātabbo hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na dassanena pahātabbahetukaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, bhāvanāya pahātabbahetuko hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na āsayagāmiṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, apacayagāmī hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na sikkhaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, asikkho hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na parittaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggato hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 11. Na parittārammaṇaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, parittārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 13. Na hīnaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, majjhimo hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na micchattaniyataṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, samphattaniyato hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na maggārammaṇaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, maggahetuko hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 10. Na anuppanno nānāhetudhammo uppannassa nahetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na upādi nānāhetudhammo uppannassa nahetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na anuppanno nānāhetussa na upādi nānāhetussa dhammā uppannassa nahetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā 2. Na atītagato nānāhetudhammo paccuppannassa nahetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na anāgato nānāhetudhammo paccuppannassa nahetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na atītagato nānāhetu na anāgato nānāhetussa dhammā paccuppannassa nahetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā 2. Na atītārammaṇaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, atītārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 17. Na ajjhattaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhā hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na bahiddhā nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, ajjhatto hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 2. Na ajjhattārammaṇaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, ajjhattārammaṇo hetudhammo uppajjati hetupaccayā 2. Na bahiddhārammaṇaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 6. Na sanidassanasappaṭighaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanāppaṭigho hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanasappaṭighaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanāppaṭigho hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ nāhetuṃ ca, na anidassanasappaṭighaṃ nāhetuṃ ca dhammaṃ paṭicca, anidassanāppaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 2. Na sanidassanasappaṭighaṃ nāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, sanidassanasappaṭigho nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ nānāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanāppaṭigho sahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na anidassanasappaṭighaṃ nahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, anidassanāppaṭigho sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanasappaṭighaṃ na sahetukañca na anidassanāppaṭighaṃ na sahetukañca dhammaṃ paṭicca, anidassanāppaṭigho sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 2. Na sanidassanasappaṭighaṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, sanidassanasappaṭigho ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā 7. Na anidassanasappaṭighaṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, Anidāsanātāpatti kho ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tattha na sannidāsanātāpattikaṃ na hetuñca, na anidāsanātāpattikaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca. Anidāsanātāpatti kho ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā tattha hetuyā ekavittā na sannidāsanātāpattikaṃ na hetukasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho hetukasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na hetukavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Sannidāsanātāpatti kho hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavittā na sannidāsanātāpattikaṃ na hetuñceva na ahetukañca dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho hetuñceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na hetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho sahetuko ceva na ca hetu dhammo ca uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na hetuñceva na hetuvippayuttañca dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho hetuñceva hetusampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na hetuvippayuttañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho hetusampayutto ceva na ca hetu dhammo ca uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho na hetu sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na hetuṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Sannidāsanātāpatti kho na hetu ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavittā na sannidāsanātāpatti kho na sapaccayo dhammo. Anidāsanāpattikassa sapaccayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi adhipatiyā upanissaye tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na sannidāsanaṃ dhammaṃ paṭicca. Sannidāsanātāpatti kho sannidāsano dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca na anidāsanāpatti kho na sāpattiko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇe tīṇi adhipatiyā upanissaye purejāte sattiyā avigate tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na sāpattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Sannidāsanātāpatti kho sāpattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava na sannidāsanātāpattikaṃ na āpattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho āpattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na rūpiṃ dhammaṃ paṭicca. Na nidāsanātāpatti kho rūpī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavittā na sannidāsanātāpattikaṃ na arūpiṃ dhammaṃ paṭicca. Anidāsanāpatti kho arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Sannidāsanātāpatti kho lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā satta na anidāsanātāpattikaṃ na lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidāsanātāpatti kho lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā satta hetuyā ekavittā na sannidāsanātāpattikaṃ na lokuttaraṃ dhammaṃ paccayā. Anidāsanāpatti kho lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi avigate tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na lokuttaraṃ dhammaṃ paccayā. Anidāsanāpatti kho lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi avigate tīṇi na sannidāsanātāpattikaṃ na kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca. Sannidāsanātāpatti kho kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca tiṃsa na sannidāsanātāpattikaṃ na na kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca. Sannidāsanātāpatti kho Na kenaci viññūyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañcataṃ. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, no attavaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho attavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na no attavaṃ dhammaṃ paṭicca, tanidadanatthapaṭigho no attavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā 21. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na attavaṃ dhammaṃ paṭicca, tanidadanatthapaṭigho attavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā 21. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na anattavaṃ dhammaṃ paccayā, anidadana appaṭigho anattavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi, avigate tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na attavasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho attavasaṃyutto dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na attavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, tanidadanatthapaṭigho attavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā 21. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na attavañceva nāttavañca dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho attavo ceva nāttavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na anāttavañceva na no ca attavaṃ dhammaṃ paṭicca, tanidadanatthapaṭigho attavo ceva no ca attavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā 21. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na attavañceva na attavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho attavo ceva attavasaṃyutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ, na attavavippayuttañceva na no ca attavaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho attavasaṃyutto ceva no ca attavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ attavavippayuttaṃ na tattavaṃ dhammaṃ paṭicca, tanidadanatthapaṭigho attavavippayutto tattavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā 21. Na tanidadanatthapaṭighaṃ attavavippayuttaṃ na anāttavaṃ dhammaṃ paccayā, anidadana appaṭigho attavavippayutto anāttavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ no saññojanaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho saññojano dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ no khandhaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho khandho dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ na oghaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho ogho dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ no yogaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho yogo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ no nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho nīvaraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ no parārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ na tadārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho tadārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ na anārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca, tanidadanatthapaṭigho anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā 21. Na tanidadanatthapaṭighaṃ no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, anidadana appaṭigho citto dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na tanidadanatthapaṭighaṃ na no cittaṃ dhammaṃ paṭicca, Tānidassanā tāpadiko, no seṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na acetasikaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, acetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā na tāpadikaṃ, na cittasaṃyuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cittasaṃyutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na cittavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, cittavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na cittasaṃsatthaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cittasaṃsattho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na cittavisaṃsatthaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, cittavisaṃsattho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā tāpadikaṃ, no cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na no cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, no cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānidassanā tāpadikaṃ, no cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na no cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Tānidassanā tāpadikaṃ, no cittānuparivutthiṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cittānuparivutti dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na no cittānuparivutthiṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, no cittānuparivutti dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā tāpadikaṃ, no cittasaṃsatthasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cittasaṃsatthasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na no cittasaṃsatthasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, no cittasaṃsatthasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā tāpadikaṃ, no cittasaṃsatthasamuṭṭhānasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cittasaṃsatthasamuṭṭhānasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānidassanā tāpadikaṃ, na no cittasaṃsatthasamuṭṭhānasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca. Tānidassanā tāpadiko, no cittasaṃsatthasamuṭṭhānasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītaṃ. Na tānidassanā tāpadikaṃ, no cittasaṃsatthasamuṭṭhānānuparivutthiṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appadiko, cittasaṃsatthasamuṭṭhānānuparivutti dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā no cittaṃ taṃ tattha samuṭṭhānānuparivutthiṃ dhammaṃ paṭicca. Tāni dassanāppaṭigho no cittaṃ taṃ tattha samuṭṭhānānuparivutthiṃ dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā ejjhātikaṃ dhammaṃ paṭicca. Ānidassanāppaṭigho ejjhātiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekadatā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā bāhiraṃ dhammaṃ paṭicca. Nāthāni dassanāppaṭigho bāhiro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇo upārā dhammaṃ paṭicca. Tāni dassanāppaṭigho upādā dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañcatiṃsā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā no upārā dhammaṃ paṭicca. Ānidassanāppaṭigho no upādā dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā anupādinnaṃ dhammaṃ paṭicca. Tāni dassanāppaṭigho anupādinno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇo upādānaṃ dhammaṃ paṭicca. Ānidassanāppaṭigho upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇo kilesaṃ dhammaṃ paṭicca. Ānidassanāppaṭigho kileso dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paccayā. Ānidassanāppaṭigho dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca. Tāni dassanāppaṭigho na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paccayā. Ānidassanāppaṭigho bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca. Tāni dassanāppaṭigho na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Ānidassanāppaṭigho dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Tāni dassanāppaṭigho na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekavītā. Nāthāni dassanāppaṭikaṇṇā bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paccayā. Ānidassanāppaṭigho bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappaṭikaṃ, na bhāvanāya pāṭhavahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassana sappatiko, na bhāvanāya pāṭhavahetuko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na savitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Nidassanā appatiko, savitakko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na avitakkaṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassanā sappatiko, avitakko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na savicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appatiko, savicāro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na avicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassanā sappatiko, avicāro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na pītikaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appatiko, sapītiko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na appītikaṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassanā sappatiko, appītiko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Athanidassanā na sappatikaṃ, na pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appatiko, pītisahagato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na navapītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassanā sappatiko, napītisahagato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appatiko, sukhasahagato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na nasukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassanā sappatiko, nasukhasahagato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appatiko, upekkhāsahagato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na naupekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassanā sappatiko, naupekkhāsahagato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Thanidassanā sappatiko, kāmāvacaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavatā. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na nākāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appatiko, nākāmāvacaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Nāthanidassanā sappatikaṃ, na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassanā appatiko, rūpāvacaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na narūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, na rūpāvacaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavittā. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paccayā anīdaṃ na appatiko, na arūpāvacaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, na arūpāvacaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavittā. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, pariyāpanno dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavittā. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na pariyāpannaṃ dhammaṃ paccayā anīdaṃ na appatiko, apariyāpanno dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na niyyānikaṃ dhammaṃ paccayā anīdaṃ na appatiko, niyyāniko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na aniyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, aniyyāniko dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavittā. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na niyataṃ dhammaṃ paccayā anīdaṃ na appatiko, niyato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na aniyataṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, aniyato dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavittā. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na tahuttaraṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, tahuttaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā ekavittā. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na anuttaraṃ dhammaṃ paccayā anīdaṃ na appatiko, anuttaro dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na taraṇaṃ dhammaṃ paccayā anīdaṃ na appatiko, taraṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na araṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, araṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā tattha. Na anīdaṃ na tappatikaṃ, na araṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, araṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā tattha. Na tānīdaṃ na tappatikaṃ, na araṇañca, na anīdaṃ na tappatikaṃ, na araṇañca dhammaṃ paṭicca. Tānīdaṃ na tappatiko, araṇo dhammo uppajjati, hetupaccayā tattha, hetuyā ekavittā. Na tānīdaṃ na tappatiko, na araṇo dhammo, tānīdaṃ na tappatikassa araṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo tattha. Na anīdaṃ na tappatiko, na araṇo dhammo, tānīdaṃ na tappatikassa araṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo tattha. Na tānīdaṃ na tappatiko, na araṇo ca, na anīdaṃ na tappatiko, na araṇo ca dhammā, Tāni dassanasappaṭighātā araṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo tattha. Na tāni dassanasappaṭigho, na araṇo dhammo anidassanā appaṭighātā araṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na anidassanasappaṭigho, na araṇo dhammo anidassanā appaṭighātā araṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na tāni dassanasappaṭigho, na araṇo ca, na anidassanasappaṭigho, na araṇo ca dhammā anidassanā appaṭighātā araṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekavittā, ārammaṇe tīṇi, avigate ekavittā. Na kusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Na akusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Abyākato dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Na abyākataṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Kusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Na kusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca, na abyākataṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca. Akusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na akusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca, na abyākataṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca. Kusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na kusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca, na akusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca. Abyākato dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Hetuyā nava. Na kusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na abyākataṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Akusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na kusalaṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca, na abyākataṃ na dukkhāya vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca. Akusalo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Hetuyā tīṇi. Na kusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttam dhammaṃ paṭicca, akusalo adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Na kusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttam dhammaṃ paṭicca, abyākato adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Dve. Na akusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttam dhammaṃ paṭicca, kusalo adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Na akusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttam dhammaṃ paṭicca, abyākato adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Dve. Na abyākatā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttam dhammaṃ paṭicca, kusalo adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Na abyākatā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttam dhammaṃ paṭicca, akusalo adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Dve. Na kusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttañca, na abyākatā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca, akusalo adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Ekaṃ. Na akusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttañca, na abyākatā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca, kusalo adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Ekaṃ. Na kusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttañca, na akusalā na adukkhamasukha vedanāya sampayuttañca dhammaṃ paṭicca, abyākato adukkhamasukha vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayo. Ekaṃ. Hetuyā nava. Na kusalā na vipākaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato vipāko dhammo uppajjati hetupaccayo. Ekaṃ. Na akusalā na vipākaṃ dhammaṃ paṭicca, abyākato vipāko dhammo uppajjati hetupaccayo. Ekaṃ. Na kusalā na vipākañca, na akusalā na vipākañca dhammaṃ paṭicca, abyākato vipāko dhammo uppajjati hetupaccayo. Ekaṃ. Hetuyā tīṇi. Na kusalā na vipākadhammadhammaṃ paccayā, kusalo vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayo. Na kusalā na vipākadhammadhammaṃ paccayā, akusalo vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayo. Dve. Na akusalā na vipākadhammadhammaṃ paccayā, akusalo vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayo. Dve. Na kusalā na vipākadhammadhammañca, na akusalā na vipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā, kusalo vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayo. Dve. Hetuyā cha pañca. Nākusalā na neva vipākā navipākā dhammadhammā paṭicca. Abyākato neva vipākā navipākā dhammadhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Na kusalo na upādinnupādāniyo dhammo abyākatassa upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ca paññā.